Ia, ni bula vinaka Una. Ni bulabula vinaka. Ia, bulabula vinaka tiko, ia, toso tiko ga na cakacaka, e. Toso tale tiko na veika eso. Toso vata kece tiko ga, e? Ia. Vinaka, vinaka. Au kila ni levu era sa na dau sema tiko mai, sa ra na dau nanamaki tiko mai ki na nodaru veitalanoa ena veisiga Moniti. Ia ni na raica tiko mai qori ni au vakavinavinaka tiko mada ga vei Mrs Naitini ena nona lomasoli. Kila ni osooso tiko vakacakacaka ena gauna sara ga oqo. Ia, e sa tu vakarau vagalalataki koya mai na vica na miniti oqo me keirau mai veitalanoa mada ga yani. Keirau mai tomana tiko ga na neirau veitalanoa tiko, na neirau ulutaga keirau a veitalanoa tiko mai kina ena macawa sa oti, e. Mrs Naitini, au kila ni o ni sa na kilai koya tiko, au rawa ni kaya qo sa kalima beka ni macawa ni neirau mai veitalanoa tiko yani, e. Ia na lima na macawa oya, veigauna kece keirau mai tekivu veitalanoa kina, au dau kerei koya me vakamacalataki koya yani, kau kila ni sa na rairai o ni tauri koya tiko, ni sa na kilai koya vinaka tiko. Sa lima na macawa ni neirau vakaveikilaitaki keirau tiko yani na neirau parokaramu, e. Mrs Naitini, rawa ni vakabula mada ga vei ira na se qai sema vou tiko mai ena yakavi nikua. Ni bula vinaka vei kemuni kece na veiwekani, na iTaukei, gone ni Viti ni tiko voli Merika. Bula vinaka tale ga vei kemuni kece na iTaukei ni tiko mai na veiyasai vuravura, vakatalega kina i Viti, o ni dau sema tiko mai na vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Vakabula tale tiko ga yani vei kemuni Una, vata kei iratou na nomudou itokani na Radio Bula Duavata. Vinaka, vinaka. Vinaka na neirau ulutaga keirau via mai tomana tiko ga ena yakavi nikua. Qo me baleta tiko ga na neirau ulutaga keirau a tekivu tiko mai kina ena macawa sa oti, e. Keirau a veitalanoa tiko ena dua na ulutaga, ulutaga levu, rabailevu titobu, ka na kena vosa vavalagi ya na insecurities, oti ya keirau sa qai mai saga tiko me keirau vakavititaka, keirau veitalanoataka, da kila kece tu ni na vosa vavalagi, na vosa vakaviti, na vosa vavalagi, rawa ni dua ga na vosa, io, me vaka ni dau tukuni tu e dravudravua toka vakalailai na noda vosa se na grammar vakaviti, koya e rawa ni dua kina na iyatuvosa se vica vata na vosa eda vakayagataka meda vakadewataka kina e dua ga na vosa vavalagi, e. Insecurities, keirau sa mai vica na vosa keirau mai vakayagataka toka ena macawa sa oti, na noda dau nuiqawaqawa beka, se na noda dau sega ni dei tu ena noda vakatulewa ga vakataki keda, se mani tabana cava eda veitalanoa tiko kina, e. Rawa ni na insecurities eso me vaka na noda sega mada ga ni dei tiko vakataki keda, sega ni da rairai sega beka ni da taleitaka tu ga na keda irairai, se na noda rawa ka beka, e sega soti ni tiko ena dua beka na vakatagedegede eda sasaga tiko kina, na veika va oya, e. Ia na neirau a mai, neirau ulutaga tiko ena macawa sa oti, keirau nanuma me keirau na veitalanoa mada ga kina vakalekaleka sara ena macawa oqo, ni bera ni keirau qai veitalanoa yani ena dua na ulutaga tale ga ka sema tiko ga kei na insecurities, ena na noda dau ririko beka, na noda dau nuiqawaqawa, se sega ni da dei tiko mada ga vakataki keda, e. Se cava nomuni rai, Mrs Naitini? Ia, dina sara Una, e, daru sa veitalanoa toka ya na kena rabailevu na ulutaga oqo, e. Ia, vakacaca meu lesuva tale na dua na ka daru a veitalanoataka na macawa sa oti, baleta na cava beka na emotional attachment, na attachments, e. Vaka dau dredre vei so noda gone mera dau lako tale mera lai veimaliwai, e. Era raica tiko ni era dei tiko ga mera tiko ga e nodra loma ni vale, e. Se vei ta, se vata kei na, se ratou ga na, cava beka na immediate family, ratou na veiwekani, e. Ia, au na via kila, daru sa raica mai ya, daru sa na rawa ni raica, kila ni so tale ga vei ira era vagone tiko na gauna oqo, era na rawa ni vuli tale ga mai na tikina oqo, e. Eda dau ririkotaka na soli ira na luveda vei so tale eda sega ni kilai ira, ni da raica tu na levu ni leqa sa yaco tu na gauna oqo. There's a lot of, levu na nodra dau vakalolomataki na gone, ni sega tu beka ni vinaka na veiqaravi vei ira, se ra sega ni kila na veiqaravi vei ira na gone, o ira eda dau lai biuti ira kina na luveda mera veivuke na veiqaravi. Au na via tukuna ga vakalailai e dua na vei keitou na neitou tubu cake tiko mai vakaveitacini, ni o rau na neirau qase, e rau qasenivuli ruarua, e. Qai dau levu na nodrau gone osooso na levu tale itavi rau vakaitavitaki rau tu kina. Vosota, Mrs Naitini. Kei tara ga na vuli, me qai siga Vakarauwai yani sara, ki sa kele na, ni rogoci au? Ia, sa qai rogoci kemuni qo. Can you hear me? Ia. Ni rogoci au? Ia. Okay, donu. Au kaya tiko ni vei keitou, ko na yasana ya, na noda dau rawa ni meda biubiu, meda lako, meda lai veimaliwai, e? Being able to mix around with other people, e? Ya beka na kena vosavosataki vavalagi, e? Dua na ka dau caka vei keitou ni se keitou sa gone lalai, qai dau sereki ga na vuli, sa kele tu na tukai keitou, na boi keitou, keitou a dau susu mai na yasana vei neitou bubu na tinai tinaqu i Moturiki. Kila keitou lako sara mai vanua ya mai Lau, e? Sa voleka toka ga o Lomaiviti, e? Ya vanua keitou dau biu kina ni keitou se gone. Qai dau sereki ga na vuli. Sa ra dau kele mai o tukai keitou, neitou bubu, keitou dau kau ina koro me keitou dau lai tu kina. O yau dau toka ga vakalevu vata kei na buqu, o ira na noqu nei, so na noqu nana vata kei ira kei veitacini, o ratou na tagane, eratou dau biu vei neitou tukai keitou, e? Eda lai, de tiko ya na sereki, e levu sara na ka eda lai vulica, e? Eda vakavulici noda tiko na koro, eda kau i veikau, eda kau i waitui, eda vakayagataka tu kina noda gauna, eda vulica tale ga kina noda bula ni veimaliwai, e? Ya beka e so na ka e sa dau caka tu, au kila ni keitou rawarawa kina vei au na noqu bula, I can adapt very easily, e? Niu biu na dua na vanua vou, se au lako i dua na vanua vou, au rawa ni lako ga mai, au vaqara na ka mo rawa ni cakava, e? Me vaka mada ga na mai tauvi ki Amerika. Sega ni dua e tukuna vei au, au lako ga, noqu qai kele mada ga mai ke, au lako ga, au lako na DMV, au sa kila na vanua e tu kina, au taroga vei iratou. E caka vakacava me caka noqu ID, kila au sa via mai tiko na vanua oqo. So they explained it to me, au lako na baqe, e? Au vinakata meu dolava dua noqu bank account, what can I do, e? Na cava meu cakava? Ia, ni rawarawa gona vei au na lako, na taro, vata kei na bula veimaliwai, e? Koya beka ya au kila me dau vakamatautaki ira kina na luveda. Era rawa ni dau kawa mera veimaliwai, e? Dua tale na yasana au dau raica noqu tubu cake tiko mai. O tinaqu dau kauti au levu na soqo au lako kina niu se gone. Au lako tu ena, I'd be tagging along, e? Au dau kau ena levu na soqo era tiko kina o ira ra tabata kei tinaqu, era vuli vata, se na lotu, matalotu. Au sa vulici tu kina meu dau raica na ka ra cakava. Au na rawa ni tiko ga qito tale kei so na gone, so tale na tina ra kauta mai na luvedra. Keimami na qito toka ga i kea, yacova ni oti na nodra, ra soqo beka ni gunu ti se vakasigalevu, e? E au sa tekivu vulica mai kina meu rawa ni bula veimaliwai vata kei ira tale eso, e? Na gauna e yali kina o nana, e rawarawa vei au na tiko vata kei buqu se vata kei cei tale, e? Koya beka e dua na yasana eda na rawa ni cakava, e? Io, vei keda na vanua tiko, vanua lelevu vaqo, eda sa raica tu e levu na leqa. Ia, me na rawa kei ira ga na vakaluveni, e? Mera kila tiko, sa tukuna oti, na tukuna tale. Mera raica na nodra ilawalawa era tautauvata tiko na nodra needs, se na ka era gadreva na gone, mera veilaurai, e? Mera vakaluveni kece tiko, mera veiwasetaka vata na itavi, e? Ni nodra qaravi tiko se ra maroroi tiko na gone, e? Koya beka ga au na via tukuna lesu tale. Baleta gona e so na social ills au sa tukuna oti, e? Me kakua ni yacovi ira mai na luveda, e? Au na via tukuna tale ga qo, me vaka na ka vica na leqa qai yaco qo, e? E rua na gone vei kedatou qo i California. A rau leqa, dua beka yabaki 18, au sega ni kila, gone yalewa kadua. Da qai kidacala e dua sa leqa ni kukuna. Ko na gone kadua au sega ni kila leqa vakacava. E kila, e sa ra qai vakatataro, e cava, e? Kila, kevaka era kila tu na bula veimaliwai, era sega ni rere na taro, era na rawa ni dau lako mera vakasaqara i vei na vanua era vukei kina, kevaka era sega ni rawa ni dau talanoa vei ira na nodra itubutubu, e? Koya beka ga au na qai da sa tu qo ena dua na vuravura levu, na levu ni vanua eda rawa ni lako meda lai taro vakasala kina meda vukei, e? Na assistance, e? Dina. Meda vakavulici ira na luveda mera dau lako ena vanua vaya, e? Koya beka ga au na matai ni ka au na via wasea, e? Vinaka. E dina taucoko, vakavinavinaka tiko vei Mrs Titilia Naitini, dau tukuni ga na vosa vavalagi, e, recap tiko ga na neirau a mai veitalanoa na ulutaga keirau mai tekivu tiko kina ena macawa sa oti. Dua tale ga na ka au vakasamataka mai na nona wasea cake mai o Mrs Naitini na tikina oya, ni o ira na gone, qo na itabagone me vaka tiko nodra yabaki ni bula mai na, ka mada yabaki 12 lako cake, 12, rawa ni kaya na 20 vakacaca, early 20s, e? Ya na yabaki ni bula, rawa ni kaya ni yabaki ni bula dredre, baleta ni se qai tekivu mai, dua mada ga na ka, o ira na gone era se na saga tiko mada ga mera kilai ira vakataki ira, e? E levu na ka, e sa veisau na yago, veisau na ituvaki ni vakasama, they're still trying to discover themselves, e? Io, oti ya, kevaka e sega ni na taucoko tiko beka na bula i vale, ena rawarawa sara vei ira na gone mera lako yani tuba ra laki vakasaqaqara i tuba, e? Na nodra saga tiko mada ga mera vakadeitaki ira vakataki ira, mera kilai ira vakataki ira. Oti ya ni sa qai tu na nodra ilawalawa mai koronivuli, qai sega tu ni da kila, o ira na ilawalawa qo i koronivuli, era lawalawa vinaka, se ra lawalawa ca, e? E dua na ka bibi au vakasamataka ni dodonu meda na yadrayadravi tiko. O ira na gone, na gauna oqo, e levu sara ga na noqu itokani mada ga o yau, ka keimami vaka me keimami taba vata, ra taba vata tiko na luvei keimami. E sa keimami dau veitalanoataka ni o ira na gone oqo, e levu na gone, e levu na gauna ira sa ra sogo tu ga na rumu. Ra sogo sara tu ga na rumu, sa tu ga nodra talevoni, nodra iPad, laptop, sa koya sara tu ga ya na nodra bula, vaka era sa sega ni malele na yalodra mera lako mada ga mai me tou veitalanoa tu mada ga vakataki, vakamatavuvale. Sa ra sega mada ga ni ra veivosa mai vei na kei ta. O yau dau levu na gauna sa lako yani meu tukituki sara ga i katuba. Se via tiko na yabaki ni bula mai na 16, 17, sa biu na lawa i vale. Kua ni lokataka nomu katuba, kua ni sogo na katuba. Me ca me sogo kina noqu katuba, e qai vaya, e dua tale ga na ka. Na bolebole levu se na dredre tou na mai sotava tiko na itubutubu ena vanua levu vaqo. Au tukuna tiko na vanua levu vaqo, baleta ni, I'm sure it's the same i Australia, i New Zealand tale ga, e. Ni o ira na gone, era sa ra tiko mai, sa ra tubu cake tiko mai, sa tiko mai nodra vakasama, o yau tale ga, au tiko tale ga noqu dodonu, e. E tiko tale ga noqu dodonu i loma ni vale qo, qo na noqu rumu, e rawa ni sogota tiko ga noqu katuba, kevaka au vinakata ga meu sogota noqu katuba. Ya na noqu, e. E va tiko, e sa na, ya na dredre beka se na bolebole, e tiko vei keda na itubutubu ni da na mai sotakaya tiko vata kei ira na luveda ena gauna oqo, ena veimatanitu levu eso ka da sa mai vakaitutu, da mai vakaitikotiko kina oqo, e. Koya na lawa e biu vei au mada ga i vale, kua ni sogo na katuba, ia na gauna e sogo kina, kua ni tovolea mo lokataka nomu katuba. O yau na curu ga yani na gauna au via curu yani kina. Ia, sa lakolako tiko i oqo, sa dau vakavuvi vala tu ga oqo i vale vei keitou ni sa dau loka tu ga na katuba. Keitou kila, au tukuna, au wasea tiko oqo baleta niu kila ni vuqa vei keda, da taba vata tiko, da lako curuma tale tiko ga na leqa vata oqo vei ira na luveda, ia. Sa qai tiko ga vei keda meda na sasaga tiko ga meda na kila na gaunisala cava e rawa ni da na, meda sema tiko ga kina. Gaunisala cava meda sema tiko ga kina, e? O yau na noqu vakasama sa dau veiciciyaki na cava beka meu cakava. Gone qo sa sega ni via me keirau dabe, me keirau veitalanoa, sa oti na gauna ya. Au sa qai dau tukuna, io, vacava, let's go on a date. Sa ra lai yalo, se daru lai vakayakavi, se dua na ka me keirau lai cakava. Dina ga ni levu na gauna keirau na lako vata tu kina ya, io, sa sega tu ga na veitalanoa, e. Baleta ira sa tu ga na talevoni. Io, ya so na ka, so na dredre da mai lako curuma tu na itubutubu. Ka rawa ni laki vakavu leqa kevaka eda sega ni vakasaqara na gaunisala meda na walia kina na leqa ya se me vaqaqacotaki tu ga kina na isema ya, e? Se cava nomu irai, Mrs Naitini? Io, na kila dua na ka qori e sega ni, kemuni ga ni lako curuma tiko, e? Eda sarava sara tiko ga vei ira na gone na gauna oqo, e? Na nodra sini, era vinakata tu ga mera sogosogo tu, baleta sa vei ira mada na noda gone i Amerika, sa vosa yani o tubutubu, sa ra vosa toka mai. Ia na ka bibi, na communication is key, e? Me na dola tiko ga, me na sasagataka tiko ga na itubutubu, me dola tiko na gaunisala ni veitalanoa, e? Vata kei ira na luveda, baleta dua, era sa nanuma, era sa qase, ia nodra vakanananu kei nodra vakasama e se gone sara, e? Koya, ko se tukuna oti na macawa vica sa oti, na bibi ni noda itavi na itubutubu ena noda tuberi ira tiko na luveda, e? Vei au na noqu, na ka au vulica, kila na noqu qasenivuli, au qasenivuli mai, oti au sa qai lako, au biuta mai na qasenivuli lako na non-profits, au raica mai vakalevu na issues at national level, e? Na ka veika e rawa ni valeqa se tara cake na nona bula e dua na marama se vata kei na nona matavuvale. Oti ga au veivavulici tale ga, e? Levu na gauna au veivavulici na Pasifika. Veivavulici tiko na dua tale na program on management, e? With non-profits. Au vulica kina, e levu tiko ga na ka vaqo e yacovi keda tiko. Au lako mai ke, na veika e sotava na luvequ. Dua na ka au qai cakava ke au na, niu raica na luvequ ni sa va tiko qo nona itovo, dro mai koronivuli cava, sega ni rawa ni ra tukuna mai vei keda na cava era na lako curuma tiko. Dua na ka au sa qai cakava au na, you know, sometimes, o keda, we will have to do things meda rawa ni raica rawa kina na cava ra cakava tiko. Au qiriti iratou na home, cava beka, Health and Human Services. I Marin County, ke noqu sega ni lako mai ya. Ni vakatoka na luvequ, au sa talanoataka oti vei kemuni, e? Nona lako mai e sega ni rawa ni adapt rawa se me curu rawa me veimaliwai na vanua oqo, e? Ni sa qai culture shock, e? Kau sa qai cakava, sa qai veitaratara vata kei na Health and Human Services Marin County. Au tukuna vei iratou, dou vakacurumi mai dua na volunteer ke, baleta mo, e cava? Sega, dua na luvequ, keitou se qai lako vou mai ke. Au vinakata meu kila vinaka mada na vanua oqo Marin County. Baleta qo na ka e lako curuma tiko na luvequ. Au sa qai lai volunteer tu, dua na program ya vei iratou. Dua ga na ka era tukuna vei au, levu na parents keimami veitaratara i kea. Keda sa da tiko ga, da sa da dau kaya ga me totolo mai me ra yabaki 18. Baleta me oti na noda, ni da na sagai ira toka, me da na veitalanoa tiko vata kei ira, e? Me da na moica toka na nodra bula, e? Da qai kila na lawa i Amerika, ni 18 ya sa dua na gone sa wili vaqase, adult, e? E sa ra na vakatulewa ga vakai ira. Io, na ka vinaka qori Una, nomu na saga tiko ga na nomu itavi vakatina se tubutubu, mo drau na veimaliwai, veivosaki tiko ga vata kei na luvemu, e? E yaco kece tiko qori vei ira kece na gone au vakaraica toka qo kei iratou na makubuqu. Vei na nodra veimaliwai vata kei na tinadra kei na tamadra, e? Sa ra vinakata tiko ga na sogosogo na rumu, ra cakava tiko ga na veitalanoa. Io, vavinakataka qori dua na ka cakava, you've laid your ground rules, e? Ia, dua na ka au dau tukuna vei iratou na luvequ mai Viti, ni o se tiko ena noqu loma ni vale, o se sega ni o vakani iko rawa, e? Sega ni se volia rawa na nomu isulu, o na muria tiko na lawa biuta noqu loma ni vale. Ke o sa via vakatulewa vakai iko, tiko ena katuba, lako lai qara nomu bula, sauma nomu rede, vakani iko. Kila, so na ka vaya eda na biuta vei ira me ra vuli tiko kina, e? Dina. That we still have, you know, like, they are still under our wings. Io, koya gona e bibi kina na lawa i Amerika, ni ra qai 17, 18 sa ra wili vakaqase, e, adult. Ni da se gone gona, au tukuna tiko gona, na bibi ni noda itavi na itubutubu, ni ra qai bucini cake mai dua na gone, 0, qai sucu. Yacova na yabaki 12. 0 to 12 years. Ya na formative years ni gone. Na gauna ya da se drill taki ira vinaka sara ga na ground rules, na itovo, e? Meda na vakavulici ira toka kina. Na gauna qai qase kina, baleta sega ni cala na vosa ni Kalou, e? Train up a child, e? Dina. When he is young, ni ra qase mai, ira na sega ni lako mai kina. Ni ra na lako vaqo, vaqo, dua na vakavuli sa da vakadabera toka vei ira, e? Dina taucoko, e? Ko bera ya Una, e? Vinaka. Vinaka vakalevu, Mrs Naitini. O, na gauna mai au rogoca kina na leqa ka mai yacova na cauravou, sa mai kukuna ena macawa tolu sa oti, e? Sa mai kauta sara na nona bula na macawa tolu sa oti. E dua na ka na noqu loloma, lomani koya, lomani rau na nona itubutubu, ratou na nona matavuvale. Oti ya sa qai lako vata mai kina na nuiqawaqawa, baleta niu kila na noqu gone yalewa, e vaka me a lako curuma baleta na ka au rogoca ni na cauravou oqo e rarawataka beka na nodrau sa veitalanoa, rau sa break up, e, na vosa au rogoca ya, koya vata kei na nona itau mai Viti. Vaka na noqu vakasama e lako sara ga vua na noqu gone yalewa baleta ni a dua na gauna e a lako curuma tale ga ya, e. Qo vei kedatou levu tou sa gole tiko mai, ira na luvedatou sa ra tiko ena taba ni na yabaki ni bula qo, sa ra vakaitau, tiko beka ni Viti e levu na nodra itau, e levu sara ga kau kila ni tiko na yabaki ni bula ena yabaki qo, 18, 19 lako cake, so sa ra green card mai, so sa ra lako ga mai, ka ra sa mai tiko Amerika, oti ya sa qai tu yani Viti na nodra itau. Au kila ni levu na gauna vei kedatou na itubutubu tou sega ni taura vakabibi that they are in a relationship. Vaka me tou sega wale tu ni tou via kila. E? Sega, se bera ni dodonu me yabaki ni bula ni vakaitau na yabaki ni bula qo, e? Ena va tu beka na vakasama, but that's the reality. Na ka au dau tukuna o yau qo, kedatou tou sa lako curuma kece mai, we've all fallen in love for the first time. Tou sa kila kece tu na kena kaukauwa ni dre ya, e? Kevaka tou na via vukei iratou na luveda, we have to, dau vaqo noqu vakasama, kauti kedatou sobu mai na vanua eratou tiko kina, de tou qai veitalanoa, e. Na noqu gone yalewa, Mrs Naitini, e lako curuma sara ga na ka ya. Na gauna e sa lako mai kina ni tu yani i Viti na nona itau, dua na gauna dredre, na gauna qo vaka meu qai raica tu sa dua na vanua butobuto e sa tu kina. E sa mositi au dina ni dredre na noqu saga meu semati keirau me lako mai me talanoa mai vei au, tukuna mai vei au na cava iko lako curuma tiko. I've been there. Au kila na mosi iko lako curuma tiko qori, e. Ia. Baleta ni o keda na itubutubu, o ira na gone, they just see us differently, e? E dredre na nodra raici keda ni, oh, I can open up to mom, e, au rawa ni tukuna vei koya qo, e? Ya na, au kila ni ya na bolebole tale ga tiko vei kedatou na itubutubu, we have to figure out a way. Koya ga ya na masu ga, e? Me tou rawa ni kila kina gaunisala cava tou rawa ni sema tiko ga, baleta au vakabauta kevaka sega ni kila, sega ni da kila na cava eratou lako curuma na cauravou qo kei rau nona itubutubu kei na nona itau, e. Ia sa mai yaco na leqa, na cava e rawa ni da cakava me na vukea kina, e? Io, kila na leqa vaqo, na koya vakataka yaco qo, na suicide, so na kukuna, e? E mai yacova e dua na noda gone, kila qo da qai raica tiko, e vaka e dua na mataqali e ka vou, e? Na qai sarava tiko, na sa yaco tiko na keda maliwa na iTaukei, e? Na gauna qo, e? Io, e a tale ga, e tukuna tiko vei keda na itubutubu, me da veisautaka na iwalewale ni noda veiqaravi se veituberi beka vei ira na luveda, e? Kila ni, we have to go according to the time, vata kei na nodra, na ka era sa bula kina ira na luveda gauna qo, e? Na gaunisala ni veitalanoa, me da na dolava tiko ga, kena karua, Una, vei keda na iTaukei, e vaka eda sega ni dau veitalanoataka tu, it's like a taboo, e tabu, e? Vaka e tabu tu. Io, qo mo ratou sara ga vakadodonu, it's a myth. E? Io. It's a myth. O cei ka, e cava e tabu kina ni da veivosaki vakaveiluveni. E so na veika qo baleta na nona bula e dua, e? Au na via lesu tale ga, Una, ina noda dau raici ira tu na luveda. Like they are our property. We own them, e? Ia sega. Na vosa ni Kalou e tukuna vaqo, e sega. We are just stewards, we are custodians, e? Era soli mai vei keda o ira na luveda qo, ni da kila na vosa ni Kalou, they are a gift to us, e? O ira na luveda. Kena ibalebale, o keda na mai susugi ira cake me dua na tamata tabu yani, me na yaga ena nona tiko voli na vuravura oqo, e? Se na community cava, e? Ni da na rawa ni rai tiko vei keda na itubutubu, we don't see them as, oh, he's my child, I'll just tell. Au na tukuna ga vei koya na ka me cakava, cakava. Se, oh, au sa sega ni rawa ni tukuna vei koya, sega. Me da na vakavulici ira tiko na gauna sa lako kina mai na gauna dredre ni teenage, e? Na gauna sa ra cauravou, goneyalewa mai kina. E a dua na gauna dredre vei keda kece na itubutubu. Ia me da sa vakavulici keda, me da vakadaberi ira na luveda, me da veitalanoataka na veika oqo. Kemuni sa vai, iko sa dua tiko na mai tau, io, qo na ka mo cakava, e? O yau, eratou na luvequ mai Viti, na gauna ratou qai teenage mai kina, au sa tukuna sara ga vei ratou. Rogoca, kemuni sa tiko qo na stage, kemuni sa na vaqara dua na boyfriend, e, kemudrau na yalewa, kemudrau na tagane, dou sa na vaqara nomudou girlfriends. Dou kila na ka sa yaco tiko qori, dou sa tekivu vakasaqara tiko qori nomu isa, your life partner. And that is normal for every human being, e? Da lako mai na stage ni bula, eda na lai vakawati, io sa da na tekivu vaqara tiko noda isa. Au sa qai dau biuta vei iratou so na ground rules. Qo na ka au na vinakata qo. Ni dou sa vaqara na kemudou isa, qo na ka dou na vakaraica. You start looking for the qualities in the person, e? Na mataqali marama vakacava iko vinakata me watimu, se turaga vakacava iko vinakata me watimu. List that down. O sa qai tekivu lako na dating, o sega ni vakatabui iratou. Qori e tiki ni noda bula, e? To go out on a date, e? E tiki ni noda bula ya, era na qai cakava tiko, era na kila tiko na ka me ra cakava. Ra date vata kei dua qo, raica mai, o sega, qo sega ni marama qo na nona ka, e sega ni keirau, ni ka au vinakata, e? So, keda sa tekivu vakavulici ira na luveda, era qai teenage mai, sa tekivu vakavulici vei ira, qo na vanua era na lai lakova. Au vakavinakataka na noqu dau vakamatautaki iratou na luvequ, me ratou dau tukuna vei au ni dua na ka e leqa, tell me, e? Au dau tukuna vei iratou, se ka lalai sara ga gona, o ratou na luvequ, ratou dau tagi tiko, me dua na gone e tagi tiko. Au na tukuna yani vua, ke o sega ni tukuna mai vei au na ka e leqa, au na sega ni cakava dua na ka. You have to speak to me. Vosa mai vei au, tukuna vei au what's wrong with you. Eratou sa tekivu vakavulici iratou se gone me ratou tukuna mai na ka, expressing themselves, e? Kena vosa beka vavalagi. Io, au raica vei iratou na luvequ ya sara ga. Ni dua na leqa ratou na sotava, ratou na cici sara ga mai vei au, tukuni, "Mommy, I'm going through this. Mom, qo." E? Sa na qai tukuni tiko vei iratou, qo na ka mo cakava. So ia gona ni da sa tekivu develop taka na noda veimaliwai, ni ra sa tamata lelevu mai se cauravou sara na gone yalewa, that we become friends. Dina taucoko. Sa sega ni da tina tiko ga ka tama, can they become friends, and you'll be, iko sara ga e dua rau na cici mai kina, o iko na ta vata kei na tina. Ni rau leqa, rau na cici mai vale. E? Ia, sa qai tiko e so na ilawalawa, ka na peer pressure, au tukuna dua tale na ka e dau guica na noda itovo, e? Na peer pressure, o ira na veitokani. Ni da sa vakadaberi ira vinaka na luveda ena itovo ena nodra loma ni vale. Ni ra na lai raica mai e so na itovo e sega ni vaka na ka e vakavulici kina, era na vakavulici ira me ra lako tani mai na ilawalawa ya. E? Me ra na vaqara ga o ira na nodra ilawalawa, me ra ilawalawa koya e tautauvata tiko na nodra values, e, se na yavu na ka da yavutaka kina nodra bula, se na nodra interest, kevaka ra dau qito qo ra rawa ni lako vata ra, e, ena i keda mada ga da kila, e, eda sa gone yalewa mai, da cauravou kece mai, ena tiko so na ka, kevaka da dau qito mada ga, ena tiko i kea e so, se qai, nona itovo koya au sega ni rawa ni veitokani vakalevu vata kei koya, malua e kauti au tale dua na vanua au sega ni via tiko kina, e? Ia, e sa ra na qai cakava toka i kea na nodra digidigi na gone Una, ni da vakadaberi ira vakavinaka ni ra se qai tubu cake tiko mai vale. Ko tukuna tiko ya, 0 to 12 years, e? Na gauna vinaka ni da vakasusugi ira vinaka na luveda. Baleta na gauna ya, na gone e se lailai na ka e kila. O keda ga na itubutubu eda na biuta tiko vei ira na ka vinaka. Keda biuta vei ira na ka ca, ena basika, they'll give out the bad things. Era na biu solia mai vei keda na itovo ca. E? Kevaka da na vakavulici ira tiko na itovo vinaka, era na bulataka na itovo vinaka. Ia, ni ra sa da vakavulici ira me ra rawa ni vosa mai vei keda, se ra express taki ira vei keda, ni ra sa ka lelevu mai Una, me kakua ni cala tiko vei keda ni ra na vinaka kece ga. E so na gauna, era na qai tarogi keda. O, na ta, na cava iko dau cakava kina vaqo? Qo. Ia na gauna me da sa na qai saumi taro toka kina vei ira, e? Ia Una, ni daru veivosaki dua na gauna, e, ko tukuna tiko mai baleta na nomu tuberi cake mai, e, vei nana, e? Ia kila na cava Una, na ka qo via tukuna vei, kila, we can only give what we have, e? Ia sara ga keda na yaco toka i kea. Dua na ka keirau dau vakavulici tiko vei ira na gone era lawalawa ni luvei keirau i ke. Keirau dau tukuna vei ira, raica, na nomuni tatadra o ta kina, ia na vanua e yacova kina na ka era, e, ra ka ra wasea vei kemuni. Ni sa gone qase qo, e, ni sa yaco mai na, ni sa, you become adults. Iko cakava sara ga nomu goal, set taka nomu goals, cakacakataki iko i kea. Sega ni nomu itavi mo kaya tiko, o na e cala, o ta e cala, sega. Ya ga na ka rau kila, rau sa tuberi iko mai me yaco mai qo. Sa qai nomu itavi o iko, e dua na gone, o sa qase mai, o sa yalomatua, mo qai cakava nomu idigidigi e Una, ko iko tukuna tiko ya, e? Dina. O au vinakata ratou na luvequ me ratou vaqo, au na vakavulici ratou vaqo. Au a sega ni vinakata na vakavuli qo dau cakava tu vei au tinaqu se tamaqu, au na sega ni cakava vei ratou na luvequ. Koya beka ga ya, e? No one is perfect, e? Keda na vuli kece tiko mai na noda toso tiko na vuravura qo, e? Dina taucoko. Vinaka, vinaka vakalevu, Mrs Titilia Naitini. Keirau dau mai veitalanoa tiko yani ena veiyakavi ni Moniti, kevaka e tu eso na nomuni rai, ni via veiwasei tale ga mai ena ulutaga keirau dau veitalanoa yani kina, ni qai vola mai, rawa ni o ni vola sara toka ga mai vei kemudou na sema tiko mai ena yakavi nikua, se rawa ni o ni qai vola mai ki na neitou Messenger, Titilia Naitini, tiko tale ga ena Messenger, se Una Vunidakua, rawa ni o ni qai volavola mai kina kevaka e dua na ulutaga o ni vinakata me keirau na qai veitalanoa tiko yani kina ena macawa ka tu mai. Keirau mai veitalanoa tiko ga qo ena insecurities, na veika eso eda rawa ni da kaya ni dau vakavurea tu na noda nuiqawaqawa, vaka o keda na itubutubu, ka keirau mai veitalanoa tale ga kina me baleti rau na gone, tabagone. Ka mai kacivi tale toka ga na nodrau bula, e dua au rogoca ni a tauvimate beka, e dua e koya e kauta ga vakataki koya na nona bula, sa mai yalana ga vakataki koya na nona bula. Ia, Va tu gona ya na ituvaki ni noda bula, duidui tu na veika eda lako curuma. Koya keirau nanuma ni keirau na dau mai veitalanoa tiko yani kina, rawa ni na qai soli vakasama tu, e. Dua na ka wasea tiko mai ya o Mrs Naitini, e votu sara mai na noqu vakasama na dua na taciqu e dau tukuna o koya vei, o koya e dau tukuna vei iratou na luvena, use your words. Kevaka me ratou tagi tiko mai, ratou levu na ka ratou vasoli vukivuki tiko mai, da sega tiko ni kila, e, sega, dau tukuna o koya, how am I supposed to know? Mo kila vakacava na ka iko vinakata tiko? Vakayagataka mai na vosa au sa vakavulici iko kina, e. Dau tukuna ya o koya, use your words. E dua tale na ka, ia era na sega ni kila me lai use their words kevaka tou sega ni tuberi iratou yani vale me vakayagataki, me datou vakayagataka na vosa, e? Io. Dua na ka bibi ya, dua tale ga na ka au, e votu mai noqu vakasama, Mrs Naitini, na galala ni digidigi, e? O keda kece e dina ni vaka tukuna dua na noqu nana lailai na macawa sa oti, tukuna o koya, e sega niu dau vakatavulici, e sega ni, o yau mada ga vata kei au, e lima na luvena. Au sega ni vakavulici iratou na luvequ me ratou gone ca. Au vaqo, io, na lailai, sega ni dua ga, au sega ni vakabauta ni tu e dua na itubutubu ena vakavulica na luvena me gone ca, e. O keda da na tu kece ga na vakavuvuli, da na tuberi ira kina na luveda. Ia, ko ga ya, dau qai vakananumi au tiko ga mai na noqu ulumatua. Dau tukuna tiko ga mai o koya na gauna au sa dau via, meu sa biuta kina na noqu lawa ni, na lawa ni qaqa vei koya gone, sa dau ia mai o koya ulumatua. Nanuma tiko mai o koya tale ga e tiko na nona, e tiko tale ga na nona galala ni digidigi, e. E dau tukuni mai vei au na nona, tiko tale ga o koya na nona galala ni digidigi. O keda kece e tu kece noda galala ni digidigi. Ia vei kemudou na sema tiko mai na yakavi nikua, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Dou rogoca tiko na veitalanoa vakayacori tiko yani oqo, Mrs Naitini e cakacaka tiko, kau vakavinavinaka ena nona lomasoli ka rawa ni keirau mai veitalanoa tiko yani kina ena yakavi nikua. Kevaka o ni a calata mai na itekitekivu ni neirau veitalanoa, au sureti kemuni mo ni qai sema yani ki na neitou Radio Bula Duavata YouTube channel. Tiko kina na dau biu tiko yani kina na neirau veitalanoa ena veisiga. Au vakabauta sa na rauti keda mada oya na yakavi nikua, Mrs Naitini, dua beka na ka o ni via wasea tale mai ni bera ni mai cava na nodaru veitalanoa? Vinaka vakalevu Una, vakavinavinaka tiko na ulutaga daru sa veiwasei tiko kina. Daru na qai tomana tiko ga kevaka e levu tale na vakatataro e lako tiko mai, e, vei ira na dau vakarorogo tiko. Vinaka vakalevu. Mrs Titilia Naitini, vakaitikotiko i California. Tiko tale ga na Facebook, vei kemuni o ni na via sema yani vua, o tu beka eso na ka o ni via vakataroga, se o ni vinakata me keirau na qai mai veitalanoa tu yani kina ena veiyakavi ni Moniti ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai.